Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 26 tarik Jun 2025, aijjar hóboror surhi. Indiyar hókumotor toiyari Rohingya Bangladecóre dóribor. Bormar Bangladecór tuánor. UN or nomaindar aros Bormar military búrore mani noloibor. OIC r boiçók Rohingyare modot goríbor Turki. Amerikar hókumotor sinta Iran Israelor lorair kanunor hélaf. UN or cífor noiya zimmadar Rohingyar mamela hól goríbar kucíc. Maungdor elakar perecan Mogor dayó zulumor cikar. Indian Prime Minister Modir hókumotor Assamor Chief Minister Biswa torfóttun héndilla Assamor modé kessú hom 60 zonot Bangladeci de héndilla kessú hom 30 zon Rohingya ókkolore Indian hókumotor torfóttun Assam hóde zaga yíanot operation solaiyé de íbar modé dóra háiye de Rohingya de Bangladeci ókkolore héndilla Bangladecór modé wafes durai diyé buli yó Indian Chief Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yóna héndilla Indiyar bútore din bodin sur gorí yóna Bangladeci de Rohingya refugee ókkol gólodde hítarare héndilla baár decór kanun loi yóna tarare sáñza di zaibolla muúmikká toiyarit loibo buli yó Chief Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yóna héndilla Indiyar bútore ze honó decór refugee ókkol lamba thaim foijjonto táke de óile Indian Supreme Court or torfóttun héndilla Rohingya refugee de oinno refugee ókkolore decór right de héndilla hók de héndilla kanun híbattun Rohingyare nelai diyéna hóram manúic buli hoi enzam di naforoti torika loine Indian Chief Minister or torfóttun beca beci zulum gorér buli yó hoiyé. Yián óiye de India report. Bangladecór doriya sáidor torfóttun tuán uggúa bái zaibor asé buli yó mousumor abahawar dhair torfóttun héndilla Bangladecór de Myanmar Arakan State or manúic ókkolore húñciyari diyé de híyanor fúañti yóna. Ar tuán híba aiyédde Junor 29 tarikor bútore beca beci tezir sáñte hámla gorí zaibo de híyanor fúañti yóna. Héndilla zor boiyar théçalar de bijili yó beca beci marit fare de híyanor fúañti yóna. Héndilla tuán íbaye hámla gorí zaibo de Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Sagaing, Irrawaddy, Tanintharyi, héndilla Arakan State de oinno cóor ókkolor modé yó beca beci zor óibo de híyanor fúañti yóna. Héndilla atarafot asé de mura ferar de doriya sáidor de faáro haindar modé asé de manúic ókkolore húñciyar tákibolla buli abahawar dhair torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yóna. Arakan State de Bangladecór sáidor modé yó beca beci zor boiyar óit fare buli yó hoiyé. Yián óiye de mousumor abahawar report. Myanmar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun decór bútore héndilla adamabazi gorí power re kop gorí decótte zimmadar ókkolore bon gorí rakí yóna. Ehónor thaimor modé decór razar president or bút gorí zaibo hoddé bút íba decóttar uore sóiyi torof bút no, íba zali bút gorí yóna nizor power re thikai rakí zaibolla buli bút gorédde íbare honó hálotor modé UN or torfóttun mani noloibolla de, ar UN or torfóttun Bormar zalem military ókkolore saf di zaibolla buli Bormar UN or nomainda Mister Tom Andrews or torfóttun aziya dorhás goijjé Geneva modé. Héndilla aró fúañti military ye bút gorédde íbar modé decótte democracy torof saádde héndilla bút no, military hélaf héndilla honó uggúa party tíyaiyé de nái, ar decór zimmadar ókkolore aij foijjonto bon gorí rakí, ziyól mara, kún gora, mara dóra, zulum gora bondo gorér, ar sáidor torfóttun duniyar muúntu sóiyi torof bút gorí buli hoi nam diyéna ham gorédde híyan zali bút buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Turkey President Erdoganor hókumotor torfóttun Turkeyr cóor Istanbulor modé OIC, Organization of Islamic Cooperation de CFM Council Foreign Minister or Islamik dol loiyóna mocora goijjé dé íbar modé héndilla zin Myanmar Arakan State ottún genocide loi mukabela gorí Bangladec Cox's Bazar kemot edde héndilla atarafor decót duk fadde e Rohingya ókkolor uore sóiyi bisar roi faibolla de nizor decór right loiyóna Arakan State Myanmar modé cántir torof wafes zai faribólla buli Turkey President Erdoganor hókumotor Foreign Minister torfóttun Istanbulor modé CFM boitókor modé aros goijjé Rohingyar uore modot goríbolla de, Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla de, Rohingyar mabelar uore diyan diyóna sóiyi bisar roi faibolla buli ICJ, International Court of Justice or modé modot gorí zaibolla buli OIC torfóttun boitókot mocora goijjé. Héndilla Rohingya ókkol duk fadde yíanor uore yó perecani goijjé. Yían óiye dé OIC CFM report. Iran edde Israelor bútore larái óiye dé héndilla mabela híanoré Amerikar President Donald Trump edde Middle East edde héndilla powerful decór zimmadar ókkole miliyóna laráire bon gorí ceasefire gorí zaibolla razi robbodor sáñte mabelaré hól gorí diyóna héndilla duniyar sárettor torfóttun duniyar kanunor hélaf nogoríbolla de, larái nogoríbolla mana goijjíl dé héndilla mabela híanor uore héndilla Iran edde Israel edde duniyar sárettor torfóttun ehónor thaimor modé larái bon gorí zaibo buli hoi elan goijjíl dé, ceasefire goijjíl dé héndilla mabela híanoré kanunor hélaf goijjé buli hoi US President Donald Trump or torfóttun hás gorí Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahure hosúr bondiye héndilla Israele kanunor hélaf goijjé dé híanor uore Donald Trump or torfóttun dilmon hóraf ói aiccé dé híanor fúañti ehónor thaimor modé kiyólla ítara duniyar dháiye kanunor hélaf goijjé hían sáf gorí zanit nofarér buli yó hoiyé. Duniyar sárettor torfóttun aij foijjonto laráir bútore guccár sáñte perecani ókkol soledde héndilla mabela ókkol ói aiyédde híanor fúañti mumikká mabela yíanor uore hon torikale hól gorí action loi fare yíanor uore NATO de US or torfóttun báfiyóna zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Ar sárettor torfóttun larái bon goríle yó Israele bútujja héndilla luksán foóñsaibolla kucíc gorédde yó dahá zar buli yó Iranor President Masoud de Supreme Leader Alir torfóttun húciyari diyé. Yían óiye dé CNN report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun Ghana hóde zaga híanor modé UN Resident Coordinator hísafe zimmadar bana diya giyé dé Mister Zia Chowdhury re héndilla Ghanar UN or zimmadar banaiyé dé híanor fúañti óna héndilla ehónor thaimor modé atarafor decót de héndilla Asiyar modé perecani ókkol soledde héndilla mabela hínoré hól goríbolla de Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum hái Bangladec Cox's Bazar de héndilla atarafor decót asé dé e Rohingya ókkoloré modot goríbolla de Rohingyar mabelaré diyan di hól gorí zaibolla buli UN or chief or torfóttun zimmadar bana diya giyé dé Mister Zia Chowdhury torfóttun mumikká Rohingyar uore yó diyan diyóna hól gorí zaibo buli hoiyé. UN or torfóttun mumikká cántir torof boni aibólla de miliyóna mumikká ham gorí Rohingyar uore modot gorí zaibo buli hoiyé. Yían óiye dé UN report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modé héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dúijjé dhái ARSA te zibá zalem military council loiyóna taallukot asé buli hoi héndilla noiya mabela ókkol deháiyóna zibá Arakanor bútottin Mog hátiyar dúijjé dháiye Rohingya ókkolor héndilla mal doulot ókkol becá becí kobza gorí loi féledde híanor uore becá becí sintar modé asé buli yó Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla ARSA loi Rohingya honó taallukot no tákile yó héndilla mabela diyóna becá becí zulum gorá, mara dóra bon gorér héndilla, héndilla ARSA hóde zagar modé Rohingyar loi honó taallukot nái, Ar ARSA hoóde dai íba héndilla Rohingya ókkolor farar modé aiccé de yó nái buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé héndilla ARSA r nam estemal gorí becá becí zulum goré Arakan state or bútore héndilla fottí ekkán zagar modé asanor torika loi zai farer buli hoi elan gorí ailé yó héndilla Tau Kenza hoóde hagos yían sára muúmikká honó uggúa manúic nela góla gorí nofarer. Tau Kenza hoóde hagos yían loibolla kucíc goríle yó becá becí thiañ foicá ókkol usúl gorédde híyanor modé gorifor hálotor modé asé de Rohingya ókkol becí sintat asé buli yó Maungdor bútottin riport goijjé. Héndilla ehón ARSA de military loi taalukot asé buli hoi noiya enzam di Rohingyar mal doulot ókkol gobza goré de yíanot becí ferecanot asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.